am rhes i'r llew chi fi'n sôn wedi dod. Wi'n nabod y gnoc. Nabod y beth? Nabod y gnoc. Oh, fair enough. Mae diwrnod brent wedi cyrraedd o bennau. Does gen i'n pres i dalu o lleau. Mae'n rhaid ni fynd i gwato fyny'r gresiau. Wi hwyr wi glywar curo ma nhw yma. Helo, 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 a sy'n bach i'r egariad. Wi'n ddigon beth chi'n galw, ond smo fi eisiau siarad. Na fyna i chwaith ac felly, a gawn ni rent ar unwaith. Ie, 200 a hanner. Fe byddai hynny'n bethau. Llewela, gwrandwch ar fy ngairiau. Wi'n crefu arnoch heddi ar fy ngleniau. Mae'n anodd iawn a fi'n erbyn fy hunan. Oes rhaid i ddim i plis i gasglu'r arian. O di a mi, os nad yw'r arian yno, yn wir bydd rhaid i chi, fe mas o ti ma heno. Ac os na gewch chi mas, bydd cosbog nad wy'n dilyn. Fe wnawn yn siŵr eich bod yn gwrando'r stondin Sylwyn. O na! Nid stondin Sylwyn. Unrhyw beth o'n stondin Sylwyn. Mae'n chalon bron a thorri yn ei hanner. Wel, dyna stori ddau'r syne faner. Mae ganddo chi dan heno i gasglu'r arian. 6 awr i gasglu'r cwbl yn a mas. Allan! Allan! O Jack, os wyt ti'n clywed, tir heb o